Арія – російська хеві-металова група музична, повстала в 1985 року в Москві. Добрий вечір, шановні панство. Вітам всіх сердечно в проєкті «Читаме вдома» зі школи XYZ. Називам ще Кирил Канарський. Джіж хоче запропонувати трохи інший помисел, ніж читання літератури. Скупі ще на музиці російській. Вєм, що чеше ще вона дуже популярністю, заровно в Польсце, як і за границу. О тим швядче, między іними, хочеш би вспоняла публічність, яка появіще на організуваних через нашу школу концертах. На початок хочав би запрезентувати пісеньку «Візьмі моє серце», «Весь моє серце». Є то рок-балада з альбому з 1995 року «Ноц круцей од дня», зеспову Арія. Текст написала Маргарита Пушкіна. Возьми моё сердце. Сліпая ночь легла у ног и не пускает за порог. Рожу по дому, как во сне, но мне покоя нет нигде. Тупая боль пробьёт висок, и пальцы лягут на курок. А в зеркалах качнется призрак, призрак любви. Возьми мое сердце, возьми мою душу. Я так одинок в этот час, что хочу умереть. Мне некуда деться, свой мир я разрушил. По мне плачет только свеча на холодной заре. Ты умерла в дождливый день, и тени плыли по воде. Я смерть увидел в первый раз, ее величие и грязь. В твоих глазах застыла боль, я разделю ее с тобой. А в зеркалах качнется призрак, призрак любви. Возьми мое сердце, возьми мою душу, я так одинок в этот час, что хочу умереть. Мне некуда деться, свой мир я разрушил. По мне плачет только свеча на холодной заре. Я слышу утренний колокол, он славит праздник и сыпет медью и золотом, ты теперь в царстве вечного сна. Я слышу утренний колокол, он бесов дразнит, и звоном небо расколото. На земле я люблю лишь тебя. Возьми мое сердце. Szanowni Państwo, a dziś to wszystko. Żegnam się. Dziękuję bardzo.